Ha kotorni montri bokhorok Narendra Modini Bikosito Bharat Sankalpno mukthang khlaina bagwi swmai tangkha hasteni BJP haphang. Tripura hasteni kainwi achukthaino BJP bodol kwbangma vote manwi kwplai wngwi haino hai Narendra Modino ha kotorni montri bokhorok swnamna bagwi tei phainai chongmarini kwbangma topicno twiwi salbrumno hasteni sipai tei ojma songbai koklama achugwi tongo hasteni kwcham montri okra eba saltang Tripura o BJP ni wngwi batainai Biplab Kumar Deb. Hasteni vote no bahai khe kwrak khlainai, chongmarini swkang bodolni sipairokno twiwi training khlaimungno khobwi joto bwkhakno mokol kaisonwi tongo Biplab Kumar Deb. O chobao bini logi tongo hasteni montri okra Doctor Manik Saha, Pradesh BJP ni President Rajiv Bhattacharya no khobwi kubuni sipairok. Phasalo aboni wngwino Aulini Nazrul Kala Khetro o songkhajak Pradesh BJP ni IT cell seminar o manjakha borok. Koktwma thumnairokni bwskango phaiwi IT cell ni state convener Chandan Debnath saka, phainai Lok Sabha chongmarini swkang BJP ni IT cell tei social media ni sebukrok tamo tamo samung khlainai aborokno twiwi a salni seminar o saklaijakha. নমস্কার। আজকে নজরুল কলাক্ষেত্রে আমাদের IT, social media এবং ইনফ্লুয়েন্সার যারা আছেন, তাদেরকে নিয়ে আজকে একটি সভা বা সেমিনার আমরা আয়োজন করেছি। আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর মানিক সাহা মহোদয়, আমাদের রাজ্যের মাননীয় সভাপতি রাজীব ভট্টাচার্য মহোদয় এবং পশ্চিম ত্রিপুরা আসনের প্রার্থী বিপ্লব কুমার দেবজি আমাদের মধ্যে আছেন। আমাদের মধ্যে আসবেন পূর্ব ত্রিপুরা আসনের প্রার্থী যিনি মহারানী কৃতি সিং দেববর্মা মহোদয়, উনি আসবেন। উনি এখন উত্তরে আছেন, উত্তর ত্রিপুরাতে। তো আমরা ওইটাই শুরু করতে যাচ্ছি। এইখানে ভিতরে কাজ, প্রোগ্রাম চলছে, সেমিনার। এবং এটা বিশেষ করে আমাদের যে মোদিজির উন্নয়নের যাত্রা, এই সংকল্প যাত্রাকে শঙ্খনাদে, মানে শঙ্খনাদের মাধ্যমে পূর্ণভাবে রাজ্যের ঘরে ঘরে পৌঁছে দিতে চাইছিলাম, তারই পরিকল্পনা এবং আজকের এই সেমিনার। আমাদের এখানে এই সেমিনারে আমাদের নেতৃত্বরা আমাদেরকে মার্গদর্শন করবেন কিভাবে আমরা কাজ করব এই কয়েকটা দিন নির্বাচনের। আপনারা জানেন, 2024-এর লোকসভা নির্বাচন ঠিক সামনেই। এই নির্বাচনে কিভাবে IT social media department কাজ করবে, তার আজকে একটি পরিকল্পনা, last minute suggestion বলতে পারেন, এটা দেবেন আমাদের নেতৃত্বরা। এবং আমাদের সবাই প্রদেশ থেকে মণ্ডল পর্যন্ত নেতৃত্বরা এখানে উপস্থিত আছেন। ধন্যবাদ। BJP ni IT cell ni luwajibung bai songkhajak haste rwk seminar o manjakha Lok Sabha chongmarini salka Tripura o BJP ni wngwi batainai Kriti Singh Debbarma bo. Bureau Report, Kokkhorang.